Ullumikkut qilalugarniat qullertaarnerit immaqa tusarsaasinnaavugut. Wow. Yo, qangalili filmiliorpunga GoPro-mi. Kiisami qilalukkerput. Umiatsiaataaka. Qilanaar filmilioriartulaarnanga. Iluaruun sunuuppassaaq. Aamma ilisaritiinnaraanni. Pageni tikilluarit. Imiksaartaaffimmut fotografiimut. Uani sammisarpakka. Assilisakka. Filmiliaqqakka. Taavalu suarsuit assigiinngitsut. Matuma. Soqutigisariaqakka filmiliorneq, assiliineq, nammineq piumassutsinik suliarakka. Assigiinngitsunik filmiliortarpunga. Misigissutsinik tunngasinnaasarput, imaluunniit nunamut pisunnerit assigisaalu. Ullumikkut qilalugarniat qullertaarnerit immaqa tusarsaasinnaavugut. Uani saarulaatinik qilalukkeersoqarami. Maannakkut Aqqaligami ingerlaarujussuugama. Eqqartorsinnaasakka eqqartorniarsarissavakka. Soqutigisakka allallu. Malinnaallugit. Hej. Oqarnit qilalugarniaqarput tamaani. Massakkut Qeqqaniit tungaanut qanillattuuterisarama. Ai, qilalukkerisut. Qanigaarami sissamiippugut. Sissamiipput imannak. Takuai, takuai. Oo, sissamuin. Oo. Sissamuin. Kamera. Kameraman. Ei, sissami. Qilalugarniarukku. Ainga. Damn. Sissaraara. Wow. Ingasi. Qanissuaq. Filmiliarsuaq. Ileqqa. Ungoqqavaa sissamut. Ataasiinnaagunarpoq. Naak. Aamma kisinnartut. Qanittassimagunarmat. Joo, naluara iluatsinnerlugu. Rippai takussuarput. Ainga. Takugunarpa? Takuat. Nå. Uanga tarrisimalaarpoq. Inummik naleqqiusimasorunaramik. Ikandugaani. Taamaammat sequnngitsoorput. Taaka, taaka, taaka. Intattoorutigivaat. Ataasiinnaagunarami. Taava. Alikka. Maani umiatsiaat eqqaani puigaluarpoq massakkut nalligaata nalaani. Tungikanninni nuussagaluarpat. Oo, tingiinnassuugut. Taanna illiaffigivallaaqaaq pavaniittoq. Taakkununnga kisiat tingiinnarlugu. Taakku pisarigaat. Pisarigaallu immaqa. Seqqormat aappilaallap. Hej, pisarigunarpoq. Oh my God! Are you not? Oh, wow, takuisi, oh. Kanei! Oh, shit. Qanissuartuni pueriasaa. Oh my God, ingase. Paimmi iluatsitallattugu. So, are you not? Oh, shit. Taakku. Oh. Oh, yeah. Damn. Yeah. Taakku sapinngunikkulluunniimmat. Qeqertarsuarmi pilaluarniartut. Qaqqaliaannga taakkunaraluartuuna. Taava Qaqqaliamut. Qaqqaliaq eqqaaneriasaartoq takulerlugit. Filmilioriasaarama. Qasseriarnerput immaqa marloriarpoq. Ikaniittoq soorlu aamma pisarigaat. Facebookikkut liverama pisarivaat. Maannakkut utaqqiinnarput. Ataaseq pisareeramikkut aajuna puttaqut. Aamma ikani pisareersimarpasippoq taakku puttaqaat umiatsiassarpaa. Marloriarput. Marloriarsoraakka massakkumut. Taava maani pingasussaat kukkunngikkuma. Pingasussaat. Illiarsuartorsuit. Qanippaa. Qanigaarami tamaat malinnaaffigillugu aamma isiginnaarluullit. Sila alianassuarpoq, nalunaaqutaq massakkut ullaakkut isikkanqeqqarpoq. Ilimanarsipajaalaarpoq. Wow. Tammaarpasippaat. Aajuna puttaqusigaat liverninni pisarisaat. Namma taakku puttaqut ataaseq. Immaqa kuinasualugu misissumisaarpaat maannakkut. Oqareernittut pilersaarutaanngitsumik pisoqarpoq. Ilisaritinneq sammisussaagaluarpara. Qilalugarniartunik filmilioriasaarpunga, una qilalugarniarnermut tunngariasaaginnarpoq. Kalerujung. Nanerpallappaat. Tuilerpoq. Oh. Qaqqivoq. Qaqqivoq. Damn. Damn. Yes. Kapiva, kapiva. Oj. Katava. Oj. That's it, that's it, that's it. Oh. Qaqigaluartorsuit. Damn. Yes, iluatsilluarsuarpara filmiliornera. Isummanni torrallanneruara. Oj, hvor. Oh! Wow. Amazing. Kapiva. Kalittut taanna apuuppoq. Aana puttaqut alla. En, to. Pisarisaat massakkut tre. Ja. Sila alianaannersuaq iluatseriasaarlugu. Filmilioriasaaq. Surprisingly day. Yes. Massakkut sila maallakaapput. Takusimagunaramik. Iorlarsukaaleriasaaq. Taaka maannakkut naalitartaanni isumagivaat. Taanna qaqigaluartorsuaq. Taakkuappaa allat tiguaat. Sinneri silammukaapput. Yes, qilalugarniarneq tamaat killeqarunarpoq maanngaanniit. Nunamiiginnarama, numiitsinnginnama. Ingasak. Nallarnu nice. Una filmeri tamaat killeqarpoq.